Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyab Fom Has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj tau plag ntsis xwb, kuv rov qab txug kuv lub caij lub nyoog tuaj muab xov xwm coj los muab tham khwv li khwv xwb lauj. Ces thaum saib saib ces qhov muag qaug tag, khwv li yuav ntuav hlo li hab. Ces li cas los xij, zoo sab tau txais ib tsoom mloog suav qhov dlawg mej caum kuv ua ntu quas zug li ntawm no. Ces hnub no kuv yuav muab tej nyuag xov xwm tham, ces kuv yuav tham li txhua txhua naj txhua zag hab, kuv pheej has teb chaws Los Tsuas ua ntej no ces kuv yuav tau has teb chaws Los Tsuas ua ntej xwb. Cov nyaj noog teb chaws Los Tsuas thiaj tuaj ntxuv zog, cov nyaj noog teb chaws Amelikas los tuaj tom qaab los yeej tau tuaj yaj nkaus. Ces hnub no xov xwm has tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas, Asia Series has tawm li ntawm no has tas Asia Series has li ntawm no tawm tuaj has tas nom tswv Los Tsuas tau tshaj tawm li ntawm no tawm tuaj moog has tas nom tswv Los Tsuas yuav tsis zoo sab tos txais cov laj mej pej xeem Nplog tau moog nyob rua ntawm peb lub teb chaws Amelikas, es nws tau tuaj ua txhum plaub nyob rau teb chaws Amelikas, yuav raug cuab raug khi, Amelikas yuav muab xa rov qaab moog rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Ces nom tswv Los Tsuas has tas cov tuab neeg tau moog txawv teb chaws es ua txhum plaub lawm, cov no mas yog cov tuab neeg phem, lub teb chaws Los Tsuas yuav tsis tog txais puab rov qaab moog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Ua li ntawd no ces cov nom tswv los yog lub teb chaws Los Tsuas yuav poob plhu hab yuav poob ntsej muag rua lub teb chaws, rua cov tuab neeg ntawd, vim cov tuab neeg ntawd tuaj tsim teeb meem nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas. Yog li lub teb chaws Los Tsuas puab yuav tsis kam tog txais cov tuab neeg Los Tsuas yug nyob teb chaws Los Tsuas tuaj moog nyob Amelikas es tuaj tua tuab neeg, tua tub sab tub nyag, txhum txuj kev li kev cai ntawd, ces Los Tsuas yuav tsis tog txais cov tuab neeg ntawd rov qaab moog nyob rua lub teb chaws Los Tsuas. Tuaj lub sij hawm ntawd, yog li ntawd ces Amelikas yuav tsis tso cai kom lub teb chaws Los Tsuas ntawd cov visa ib rua ob, cov visa ib ntawd no ces puab yuav tsis muab rua cov tuab neeg teb chaws Los Tsuas, muab rua no ces cov ntawd tuaj ces tuaj ces ua num ces tuaj ua txhum plaub lauj no ces Los Tsuas yuav tsis txais rov qab hab no na. Ces yog li ntawd ces cov visa es yuav tog tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas nuav, txhais yuav tau ua nruj nruj hab yuav tau saib koj tseeb tseeb ntawm lub teb chaws Los Tsuas, vim teb chaws Los Tsuas tsis lees paub cov tuab neeg yog tuab neeg Los Tsuas lawm no na. Ces qhov nuav ces nom tswv Los Tsuas yuav tsis kam lees paub li ntwg xav nyob teb chaws Amelikas ces tuaj txawv teb chaws tuaj, ces tuaj ua txhum plaub kag, ces kom Amelikas muab coj mus kaw ib nyuag ntu, Amelikas tsis muaj mov yug ces muab tso tawm no ces cov no yuav tau nyob teb chaws Amelikas rau qhov Los Tsuas tsis kam tog txais, tab Amelikas kuj tsis tau has li cas tawm tuaj moog lub teb chaws Los Tsuas tej nom tej tswv tau has li ntawd hos. Peb muaj Paj Xoo, Paj Xoo nyob rau yog Cas Pas Xav. Ces qhov xov xwm kuj rov qab has txuas ntxiv qhov no mos tawm tuaj has mas has tas cov kas fes nyob rua ntawm Paj Xoo ntawd mas ntau kawg nkaus, tab sis qhov teeb meem luj luj heev no ces puab tsis muaj ib lub tuam txhab twg ca le tuaj yuav cov kas fes ntawd xwb. Thaum puab nyiav cog pib cog cov kas fes mas cov kas fes kuj zoo nqe kawg nkaus le, ib kis lus twg twb yog 3000 hab 500 kij. Tam sim nuav ces tsis zoo li ntawd lawm lauj. Tam sim nuav tus nqe kuj tau poob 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 moog rua 2500 kij xwb. Mas ntau, poob ntau dlhau lawm, tag tag cov kas fes kws zoo zoo qaab qaab tsw tsw Nplog lawm no ces yuav ib kis lus twg yog 18000 kij mas txhais li yuav tsim nyog tus nqe. Yog tam sim nuav tseem muab nyob rua 13000 kij xwb no ces yog tseem poob nqe heev le. Thaum u twb yog nyob rua 15000 kij, tab sis tam sim nuav ces rua ho poob lawm hab. Vim txij cov tuab neeg kws tuaj txais cov kas fes ntawd coj mus muag no ces puab pheej yog cov kws yuav noj cov paaj ntau ntau ces puab yeej coj mus muag sov tau npaum li cas. Tab sis thaum puab tuaj tuav loos cov puab qhab meb qhab no ces puab tuaj nkaag ib lub zog rua ib lub zog, ib tug tswv rua ib tug tswv, ces ib tug muag tus nqe pheej yig lawm ces tus pe los tus tswv ntawd Ib tug muab mus pheej yig lawm ces tus yuav ntawd moog rau lwm qhov lawm tas twb yuav nraag pheej yig ces yuav tau muab tag nrho suav qhov chaw cov me nyuam nqe zoo li ntawd, mas yog ib qho lub teb chaws Los Tsuas tuav tsis tau tus nqe kas fes ntawd hlo li. Es hais li tsis muaj cov tuab neeg yuav mus tso kas fes ntxiv coob npaum li cas hab, vim tsis has tas puab noog zoj tus nqe tso cov kas fes hab khwv kawg nkaus li. Mas cov dlub dlub los cov lab lab cov ntshav es taab tom qaab ntawd no mas tag tag tus nqe yuav tsum kim hab yuav tsum zoo. Tab sis yeej tsis tau zoo li lub sab xaav li hab no los mas, qhov nuav txhad li feej zoo li ntawm nuav ntag. Qhov xov xwm ntawm no kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas hab na. Xov xwm has li ntawm nuav has tas nyob rua li ntawm lub teb chaws Los Tsuas kev sab laj taag lug lawm no ces Thoj Loos Xis Xus Ris kuj tau has tawm tuaj moog has tas ib tsaab kev li kev cai tsim nyob rua xyoo 2017 mas yuav tsum tau coj lug siv vim tsim qhov ntawd mas yeej txwv txav ntawm lub teb chaws Los Tsuas tsis pub cai rua ib paab ib pawg tuab neeg twg yuav lug mus koom txoov ua ke, lug mus ua ib lub koob tsheej dlaab tsi hlo li. Coob coob tug los nyob rua huv Asia Series kuj has tawm tuaj moog has tas qhov Thoj Loos Xis Xus Ris tsaab kev li kev cai ntawd txhob txwm tsim lug mus txwv txav cov tuab neeg ntseeg Christian xwb, kom nub vas thiv mas kom puab tsis txhob muaj feem xyuam yuav lug mus koom txoov ua ke. Paab pawg tsaab kev li kev cai ntawd mas yeej txwv li ntawm nuav has tas txhua txhua tug ib paab ib pawg tuab neeg twg yuav lug nyob coob coob es yuav lug mus sab laj ib yaam dlaab tsi yuav tsum tau thov kev tso cai lug ntawm tej nus tswv. Tej nus tswv yuav tsum tau tuaj xam luaj hab yuav tsum tso tuab neeg tuaj mus nyob txawb paiv ntawd noog saib tej xwm txheej ntawm puab tau tuaj mus nyob ua ib paab ib pawg ntawd yog has txug dlaab tsi puas muaj tej yaam yuav taw tsaam tej nus tswv no los mas. Ces tam sim nuav mas puab paub tseeb lawm has tas cov kev li kev cai Thoj Loos Xis Xus Ris ua ntawd mas txhob txwm lub zeem muag ces yeej yuav thov nce kaj rua cov Christian ntag. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua huv Npos Kaub, Npos Kaub puab kuj has li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua huv xeev Npos Kaub ntawd ces puab yuav tau saib puas nruj nruj hab puas yuav tau tshawb nrhav cov tsheb kawg nkaag hab tawm moog rua nram saab Thaib teb moog moog lug lug vim has tas cov tsheb nkaag ntawm saab Thaib teb lug rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawm lub xeev Npos Kaub mas muaj ntau lub tsheb yeej txum txuj kev li kev cai hab ntau lub tsheb yeej tsis muaj ntaub ntawv, ntau lub tsheb yog cov tuab neeg Thaib tau nyag cov tsheb tim Thaib coj lug muag rua tim Nplog ces rua ho tuaj nyag Nplog cov coj moog muag rua tim Thaib, Nplog rua ho mus nyag Thaib cov coj lug muag rua tim, Nplog rua nyag Nplog cov coj moog muag rua tim Thaib ces rua mus nyag tim Thaib coj lug muag rua tim Nplog tuab yam nkaus li no los mas. Mas nyob rua Npos Kaub ntawd cov tsheb kws txhum txuj kev li kev cai kag xwb muaj 3000 tawm lub, tsis has cov luav cav lauj, luav plaub lub qhov rooj lauj, cov lub pais luj tej ntawd los yeej muaj txhij zog nyob rua huv. Txij ntawm nuav moog rua yaav tod tej tub ceev xwm yuav tau lug moog ua dlej ua num kom nyaab nyaab heev es kom yuav tsum tau lug moog tshawb nrhav yog lub tsheb twg tsis raug kev li kev cai nuav ces yuav tsum ua tej ntaub ntawv kuas raug kev li kev cai hab yuav tau coj moog them se. Yog leej twg tus twg yuav lug es raug kev li kev cai lawm es tsis them se no los yuav tsum kuas muaj tej pov thawj ntawd. Yog cov tsheb kws tsis raug kev li kev cai hab nyag lug xwb, ces tej tub ceev xwm muab nteg tau no ces puab yuav ywv lub tsheb ntawd coj moog rua puab ua puab le nrag tug lug rua huv phav qab lav siv los huv kram siv, los yog yuav muab lub tsheb ntawd xa rov qab moog rua lub teb chaws kws tau nyag tuaj lawm. Mas tam sim nuav nyob rua huv lub teb chaws Nplog hab lub teb chaws Thaib ntawd mas lwm qhov chaw kws nyag tsheb es nkaag moog moog lug lug ntau tshaj plawg yog Npos Kaub yog ib qhov tuab neeg nyag moog moog lug lug ntau tshaj plawg le. Thoob Roob Xis Xus Ris kuj has tawm tuaj moog le ntawm nuav. Thoob Roob Xis Xus Ris no tes kom peb paub has tas nwg yog tug Prime Minister nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas na. Ces tug House Speaker no tes yog Nang Pab Nis Yaj Thoj Tub na, Npus Nyas Npus Raj Cib no ces yog yawg pas thas pas thej nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas thiab yawg laus laus, has lug tsis meej pes tsawg le lawm. Tab sis txawm yog le caag los xij, qhov xuv xwm no has tawm le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas Thoob Roob Xis Xus Ris has tas kom txhua txhua paab txhua txhua pawg nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas yuav tau lug moog tau qaab tau lw kuas ua lawv le txuj kev li kev cai ua luam nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, tsis txhob yuav muaj ntau ntau qeb lug moog thov ntawv ua laag ua luam nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Qhov ua ntau ntau qeb le nuav tes ua rua cov tub laag tub luam tsis txaus sab hab tsis nyam yuav tuaj nqe peev ua laag ua luam nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Yaam twg yuav ua tau yooj yim hab raug kev li kev cai, yuav tsum tau ua le txuj kev li kev cai hab yooj yim le tej kev li kev cai. Tsis txhob yuav tsum yog moog ib qho taag los tsis taag le, yuav tsum muab xyeeb mus rua lwm tug, lwm tug ua taag ib qho yeej me me los muab pov mus rua lwm tug ntxiv, pheej txuas pheej txuas pheej txuas ntxiv ib qho le nuav yog qhov ua nrib qeb rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Cov tuab neeg tuaj lug ua laag ua luam puab yuav tsum xaav kom tau yooj yim hab sai le sai tau es kom txhua txhua paab txhua txhua pawg txhua txhua lub hoob koj hoob kas, huv npaab huv moos huv kheej huv phav qha las, es cov saib txuj kev laag kev luam suav dlawg yuav tsum tau lug moog saib tej nuav tseem tseem ceeb, yuav kom lub teb chaws vaam vaam meej ceev moog rua yaav tom ntej, txhua yaam yuav tsum ua kom moog le txuj kev li kev cai xwb, es has le yooj yim, has le muaj tuab neeg nqeg peev, txhad le yuav muaj rej muaj noog ua, txhad yuav muaj laj muaj kaam, txhad yuav tau nyaj tau txam no na. Nub nuav xuv xwm teb chaws Los Tsuas tes tsuas muaj le ntawm nuav xwb, ces kuv tsuas ho coj peb moog noog cov xuv xwm txawm teb chaws me ntsis me ntsis rua yaav tom ntej hab. Qhov xuv xwm ntawm nuav tawm nyob rua Nation Thai, Nation Thai no tau has tawm le ntawm nuav. Mej ib txha kuv yeej muab has ua ntu quas zug tab sis mej tseem has tas kuv tsis tau has qhov xuv xwm no. Nag hmo los kuv yeej has qhov xuv xwm 13 tug me nyuam Thaib tiv tuab yaam nkaus le, tab sis qhov tug tseem has tuaj rua kuv has tas caag tsis nov kuv has le nuav no, tab sis mej moog saib tom YouTube tes kuv yeej has ua ntu quas zug le na. Mej noog lawm tes noog zoo zoo, tsam ntsis kuv muab has nrawm nrawm tes hlo txhau plig plhaws lawm tes mej pheej tas kuv tsis rov qaab lug update qhov xuv xwm nyob rua tim Thaib nyob rua tim Xias Rais ntawd. Nyob rua nub Sunday no mas kuv tub has tas Sunday tes puab tub rescue tau plaub tug, tes ib zag tes plaub tug, zag plaub tug tes tau yim leej na. Nyob rua nub Monday tes tau plaub tug hab, tes nub nuav twb yog nub Wednesday lawm tes puab cawm tau taag nrho tshuav tsib tug nyob huv, tes puab cawm taag nrho txawj lug lug moog lawm. Tes puab kuj xuas nyob hoom helicopter nuav xa cov me nyuam nuav coj mus pw, coj mus kuaj nyob rua tom hoom muam Xias Rais tod. Ces muaj ib tug mas has tas lub ntsws tsis tsham zoo, muaj ib tug tas lub plawv kuj tsis tsham heev heev, tsis tsham zoo xwb. Txuas le cov no ces kuj tseem noj qab nyob zoo hab puab kuj zoo sab kawg nkaus, tseem tshuav ntau ntau zaaj lug nruag yuav thaam txug zaaj ntawm nuav. Tab sis ib qho phem tshaj plaws tau tshwm sim zag ntawm nuav no ces Thaib muaj ib yawg moog rua huv qaab thum dlej hu ua yawg Xa Mas, nwg ua thab ham nyob rua huv Navy Thaib ntawd, yog ib tug luam dlej keej hab moog qaab thum keej tshaj plaws le. Tug nuav yog ib tug moog rua huv cov qhov tsua ntawd moog rescue cov me nyuam. Tab sis thaum nws nkaag moog rua huv qhov tsua huv lawm ces nws cov oxygen ntawd tau taag lawm, ces thaum nws rov lug ces nws cia li lug tsis tau ces nws kuj tau tuag rua huv lawm os. Ces puab muab tau lug ces tug nuav ces tug coj moog txi 13 tug me nyuam ntaag, ces puab yeej coj moog ua tuav kua txob noj lawm no los yog peb cov Moob ces tas yawm zaaj laug muab yawg Xa Mas ntawd coj moog tuav kua txob coj moog ntsws pas les noj lawm. Puab cov me nyuam no tau nyob rua lub qhov tsua tau 10 xyaa nub na. 10 xyaa nub mas nyob ntev kawg nkaus, yeej ntshe ib nraab hli rua huv le ces lug txug ces tug zoo le caag los kuj muaj tas txiv zoo sab kawg nkaus le. Yawg Xa Mas kws yog tuab neeg Thaib ntawd Ces huab tais kuj tau lub leej yuav ua nws lub nteeg rau nws, rau qhov nws txuj kev, nws muab nws txuj sa coj mus sacrifice es mus rescue 13 tus me nyuam ntawd coj los mus es dim tag nrho. Tab sis Moov tsis muaj, nws twb yog tus muaj rab ntev xwm, nws twb yog tus keej, nws twb yog tus haib, nws twb yog thaib tus plig ej, tab sis yog li cas nws rau ho tuag lawm. Mas lub qhov tsua no nws tsis yooj yim li peb txuj kev xav no, nqaim li nqaim, plab li plab, miv li miv, dlig ntau li ntau. Ces thaum cov me nyuam no 17 hnub tag lug lawm no ces puab moog rau nws thaj chaw hov. Ces lub ntuj tseem tsaus tsaus ces nag yuav lug ces puab xav zoj has tas cas lub qhov tsua nyob ze ces puab mus nkaum nag ib nyuag plag kom nag tu puab mam mus ntxiv no ces puab nkag plawg txug huv ces dlig phwj tuaj, dlig phwj tuaj ces lug voob kag lub qhov tawg tsis tau ces tsiv thaub qab, tsiv thaub qab, tsiv thaub qab mus rau 2 kilomev rau sab tod, hais li mus poob rua lub caij lub nyoog zoo li ntawd. Ces tam sim nuav ces cov me nyuam ntawm nuav kuj dim tag lauj, tab sis tus phab ej tau raug coj moog tuav hov txoj noj lawm. Ces tau tuag lawm, yawg nuav hu yawg Xa Mas na. Ces yog Moob has no ces Moob has tas qhov no coj mus txi dlaab lawm no, yog txi zaaj twg zaaj laug, kuv xav tas zaaj yuav tsis noj yawg Xa Mas no hab los. Tab sis lub teb chaws Thaib kuj tu sab nrug tsev tuab neeg kawg nkaus, huab tais los kuj has tas qhov nws yog ib tug tau mus rescue li nuav ces huab tais yuav lug mus paab ua lub nteeg kom zoo li zoo tau rua yawg Xa Mas no, kom yawg Xa Mas nuav tsev tuab neeg zoo sab hab no. Txawm yuav caag los xij, xov xwm mas tseem yuav tham ntau heev txug cov ntawm nuav, saib tom ntej tom qaab puab txuj kev qhuab sab txuj kev txom nyem nyob huv yuav zoo li caag na. Es saib xov xwm rau has tawm ntxiv li caag, kuv li mam muab coj lug mus tham ntxiv rau peb suav qhov dlawg paub txug cov teeb meem nyob rau huv lub teb chaws Thaib os. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm kob Taiwan hab Amelikas. Lub kob Taiwan no Amelikas Mike Pompeo kuj tau moog rua ntawm lub kob Taiwan hab nws kuj tau moog ua, tsis yog Mike no, yawg Laura Trump tau moog rua ntawm lub kob Taiwan ntawd, ces kuj ua lub kob Taiwan ntawd tsaug kawg nkaus kws li has tas lub kob Taiwan ntawd txuj kev koom tes nrug Amelikas hab txhawb nqa Amelikas txuj kev mus caum tuav cov ISIS nyob rua tim sab phab phwb Middle East tid mas kob Taiwan kuj nqeg peev nyaj txag tuaj tag nrho yog 1000 lab dollar lawm. Tsis tas li ntawd tseem tshuav cov khoom kas kws paab zaub paab mov paab tshuaj lug moog rua tej khoom siv nyob rua ntawm kev ua tswv rog nyob rua Middle East ntawd. Lub kob Taiwan ntawd yog ib lub rau sab hab mob sab paab Amelikas kawg nkaus. Tag nrho cov teb chaws puv nplaj teb nuav tau koom tes nrug Amelikas caum tuav cov ISIS nuav ces muaj 77 lub teb chaws kuj tau nqeg tes paab lub teb chaws Amelikas caum tuav cov laib kom pluj tu noob moog no na. Ces qhov xov xwm ntawm nuav ces Laura Trump no tau has tawm tuaj moog thaum lub caij lub nyoog nws moog rua ntawm lub kob Taiwan hab moog ntsib cov le kham nyob rua huv lub kob Taiwan ntawd ces tau lug moog ua lub kob Taiwan ntawd tsaug hab Amelikas los yuav txhawb nqa ntawm lub kob Taiwan ntawd txuj kev txhawj xeeb, txuj kev noj qab nyob zoo, txuj kev yuav paab tiv thaiv li rab xa nyas ib txwm tau xa nyas tseg cas lawm no los mas. Ces peb maj taug qaab taug lw moog ntxiv seb yuav zoo li cas ntxiv rua yav tom ntej hab os. Xov xwm zag no tes kuv rau ho coj peb moog seb cov xov xwm txawv teb chaws los yog Amelikas teb no txawv teb chaws tag lawm ces kuv coj peb lug noog cov xov xwm nyob rua lub teb chaws Amelikas hab txawv teb chaws me ntsis. Tseem yog nyob rua phab phawb India, tab sis India kuj zoo sab kawg nkaus, zoo sab tog txais mus ntsis ib hnab nws quas puj kuj tau lug moog qheb ib lub tuam txhab nyob rua tim lub teb chaws India, yog lub tuam txhab kws ua cov Samsung xuv tooj no mas lub zeem muag lub hom phaj mas lub teb chaws India no mas muaj tuab neeg coob heev li ces yuav lug mus qheb lub tuam txhab Samsung ntawm nuav ntshe yog 28 laij av los ces yog mus ntsis ib hnab nws quas puj kuj tau mus khawb ib nruab av rua has tas yuav lug moog build lub tuam txhab rua tim India rau qhov India cov tuab neeg siv xov tooj ntawd ntshe lub Samsung Nokia xwb, cov smartphone no ntshe yuav yog 300 tawm lab tug tuab neeg yuav los siv. Yog li ntawd 300 tawm lab mas tau heev. Lub teb chaws, lub Samsung ntawm no yuav lub xov tooj no mas ntshe yuav ua ib xyoos twg yuav tau li 120 lab lub xov tooj, hab yuav ua muag rua lub teb chaws India xwb, yuav tsis xa tuaj rau peb no. Ces xa tuaj rau peb mas puab yuav ua mus rau lwm qhov no ces India los zoo sab tog tais kawg nkaus, Modi mas zoo sab has tas qhov no yuav txhawb tau lag luam nyob rau tim lub teb chaws India hab yuav yuav tau tuab neeg India tuaj mus ua tej ua num coob heev rua tid no los mas. Ces peb mam rov qaab tuaj lwm mus ntxiv saib qhov xwm txheej ntawd rua ho yuav zoo li caag ntxiv hab na. Israel kuj tau txav kag txuj kev, BBC News kuj has tawm tuaj mas tas Israel txav kag txuj kev ntawm qaab teb ntawm Israel es nkaag rua ntawm Gaza na. Ntawm qhov chaw ntawd mas ib txwm yeej xaa nyuag tshuaj xaa ub xaa nua lawm, qhov chaw ntawd moog moog lug lug os. Ces qhov kws Israel tau txav txim sab muab txav kag ntawm qhov chaw kws xaa moog moog lug lug tsis tsim nyog siv ntawd vim has tas cov Palestine ntawd feej muab cov roj aav es ua lub nyuag kej rua huv ces puab muab tso rua cov kite na, es ya mus rua sau lub ntuj ces mus txug sau ces puab txav hlua ces kom lub nyuag kej ntawd nws tawg, lub nyuag kej nws tawg ces cov roj ntawd cig ces poob lug rua huv lub nplaj teb ces lug hlawv cov aav, ces cov toj roob hauv pes cig na, cig hab kub vaaj kub tsev tej li ntawd. Ces cov xwm txheej kws cov Palestine hab cov Hamas ntawm no tau ua mas 750 zag lawm, yog li ntawd ua heev tau dlhau lawm. Ces lub teb chaws Israel txav txim sab tas muab kag txuj kev kws xaa tshuaj xaa zaub xaa mov moog moog lug ntawd kaw kag moog sub, nws txhaj paub txuj kev xiam txuj kev pem sij ntawd. Ces txuj kev kws kub nyab taag lug tuaj kab si lawm mas twb yog 2600 hectare aav lawm no, rua qhov nws pheej tso tuaj mus tes kub tej laj tej teb, kub toj roob hauv pes, kub vaaj kub tsev li ntawd ces nom tswv nyob rua huv teb chaws Israel txhaj li has tas yuav tsum tau muab kaw, yuav tsum rau txim li nuav mas txhaj li txhaj yuav taag. Tsis li nuav ces puab yuav tsis tsum tseg txuj kev, lub nyuag tswv yim kub kub kws xaa suav tawg rua sau lub a kaj es tawg ces ca le mus cig rua ub rua nuav, yog ntawd mas yuav tsum tau muab rau txim kom nyaav li nyaav tau no los mas yog. Ces xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav, Donald Trump kuj tau has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas cov xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rua kev xees txas nyas nyob rua lub 6 hli ntuj, vas thib 12 2018 nyob rua huv Singapore, mas yog lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb tau ua ntsuj ntsaj ntsuj ntsaj hab ua tsis tsaj tsis tuag hab tsis rau sab lug moog txuv nws tej foob pob ntawd mas ntshe yog yeej tsum vim lub teb chaws Suav xwb, rau qhov tom qaab kws Kim Jong Un lug moog kag rua ntawm Kaus Lim Qaum Teb xwb, nws tub maaj ceem nrooj moog rua pem Pem Keej mus ntsib Xi Jinping. Yog li ntawd kev txhawb nqa ntawd yeej yuav tsum yog lug ntawm lub teb chaws Suav tau ntxhi rua Kim Jong Un lawm. Has li peeb tag npaum li nuav hab nws tsis pauv nco lug has tas yuav tseg cov foob pob kws ya moog ze lug mus tiv thaiv nws lub teb chaws hab no ces tej yaam zoo li nuav mas yeej tau pauv ntau yaam lawm. Tab sis Amelikas tseem tuav tuab cov lug qub ntawm txuj kev xees txas nyas nrug lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb nyob rua ntawm teb chaws Singapore. Peb mam saib saib tej xwm txheej kws tsis thaam ntawd nws yuav mus kaav ntev npaum li cas hab yuav zoo li cas ntxiv mus rau yav tom ntej. Tej xov xwm no kuj has li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas Mike Pompeo kuj tau moog rua ntawm teb chaws UAE, kuj mus ntsib yawg huab tais Abdullah hab kuj mus ntsib tus kab xuam kas tas npab thej nyob rua ntawd huv tub si thaam txuj kev rau txim rua lub teb chaws Iran. Ntawm lub teb chaws Iran ntawd mas feej tsis tsum tseg txuj kev thaab plaub kws feej tsheb nqa cov laib lauj, nraug nyaj txag tej ntawd no ces Amelikas tab tom yuav rau txim xws li tej nyaj txag yuav nraug ib lub thab na khas rau ib lub thab na khas kom lub teb chaws UAE ntawd yuav tsum tau pab nrug Amelikas txwv txav xws li tej nyaj txag kws lub teb chaws Iran ntawd tau muag puab tej roj es tej nyaj txag yuav nraug mus rau ub rau nuav no ces kom lub teb chaws UAE ntawm nuav yuav tsum tau lug moog paab cuam xws li Saudi Arabia nuav los nuav mas yuav tsum tau lug moog paab cuam, yuav tau muab tiv thaiv sub nws thiaj li ua tsis tau tau luam. Nws tej luam nraug mus nraug lug los nyaj tsis moog ces nws tsis muaj qab hau. Yog li ntawd, puab kuj pum zoo ib yaam li Amelikas hab kuj yuav txhawb nqa Amelikas lub naj tswv yim yuav paab rau txim rua lub teb chaws Iran ntawd moog rua yaav tom ntej hab na. Thaum qaab tau lwm mus ntxiv saib yuav zoo li cas. Ces Trump ces Mike tab tes tuab lub caij nyoog no ces Mike thiaj tsuas ho yuav tuab lub caij nyoog no ces Mike tsuas ho moog rua Afghanistan lauj, moog ntsib cov nom cov tswv nyob rau Afghanistan has tas peb Amelikas teb nuav yuav txhawb nqa Afghanistan hab yuav ua kom Afghanistan lawv sib hum xeeb kom tsis xob muaj teeb meem rua yaav tom ntej. Txuj kev phooj kev ywg los tseem tuaj khov es tuab lub caij nyoog ntawd ces Mike Pompeo ntawd yuav moog rua Dubai, moog rua Dubai taag ces nws yuav yaa moog rua Belgium, moog ntsib yawg Donald Trump nyob rua peg Belgium, thaam txug lub koom haum NATO nyob rua peg Belgium peb no na. Ces qhov Belgium peb no ces yawg Donald Trump kuj tau moog rua tim sab phab Europe nub nua kag ces Donald Trump nyob rua tim Europe tid moog sab laj txug lub koom haum NATO kws muaj 28 lub teb chaws tau los moog koom sab ua ib lub koom haum tiv thaiv 28 lub teb chaws mas nyob rua ntawm rab kev li kev cai es lug loo mab tib mas txhua txhua lub teb chaws yuav tsum muab 2% nyaj txag ntawm nws lub teb chaws khwv tau nyaj ntawd xa moog rua huv koom haum NATO es xub txhad li muaj nyaj lug npau ri ham. Muaj ntau lub teb chaws kuj txhawj txhawj xeeb txug has tas qhov Donald Trump thaum nws lug xaiv ua nom ua tswv nws yeej tau tawm tsam lub koom haum NATO no mas yog qhov Donald Trump has tas kom suav dlawg yuav tsum tau nqe peev nyaj txag tuaj kuas nraj nceeg le txuj kev tau cog lug le 2%, nyaj muaj le tsib rau lub teb chaws txhad nqe peev le 2% rov rov sau xwb. Peb Amelikas teb ntawm no yog 3.5% yog nyaj txag ntawm lub teb chaws Amelikas no nkag mus rau huv koom haum NATO, 16 phaav tug thab ham mus rau huv koom haum NATO lawm tej khoom ua tsuv ua rog zaub mov noj nkag rau huv koom haum NATO. Peb Amelikas xaav kom txhua txhua tug nyob rau huv lub koom haum ntawd yuav tsum nyag tsum tiv thaiv nyag lub teb chaws. Tsis yog peb nyob Amelikas ntawm nuav es yuav nqe nyaj txag mus tiv thaiv rau puab lub teb chaws, yuav tsum yog nyag tsum nqe peev 2% tuaj mus rau huv es sib koom sab tiv thaiv 28 lub teb chaws. Tsis txhob cas nyag, cas yuav nyag quav txag es cas Amelikas yog tus poob nyaj xwb. Peb Amelikas los kuj xaav lug moog tsim tsaa Amelikas lub teb chaws hab kom txhua txhua tug member nyob rau huv koom haum NATO tsis txhob txhawj xeeb txug lub teb chaws Russia. Lub teb chaws Russia ntawd cas nws nyob nws li ntawd es txhob txhawj xeeb txug no los mas. Ces nws mus sab laj rau tid mas muaj coob leej ntau tug, thaum tus thawj coj kuj txhawj xeeb kawg nkaus txug tas tsam ib ntsis Amelikas tsiv tawm ntawm lub koom haum NATO, Amelikas yog tus tshaj caaj qaum kag hab tus nqe peev nyaj ntau tshaj. Yog Amelikas rub qhov tawm lawm ces ntshe yuav moog tsis tau. Li ntawd kuj muaj ntau ntau tug kuj tau txhawj txhawj xeeb txug qhov xwm txheej zoo li ntawd hab os. Ces qhov xwm txheej ntawd thiaj li muaj zoo li ntawd, Trump kuj tau cancel cov Cuba nyob rau tawm South Korea mas vim has tas yog Cuba ib hnub twg yuav cost Amelikas li 14 lab dollar. Yog txuj kev kws tsis Cuba xwb no mas kuj yuav txuag tau nyaj txag ntau no los mas. Ces yeej yog ib qho tsis Cuba lawm los kuj zoo hab. txij 2014 lug rua tam sim no xwb Amelikas tub siv tag nyaj txag le 18.6 billion nyaj mus rua ntawm Kauslim qab teb. 2014 lug xwb, plaub lub xyoo xwb lawm, 18.6 billion dollars. Yog li mas Amelikas siv nyaj txag ntau ntau heev. Ces thaum Amelikas siv nyaj txag ntau ntau li ntawd no ces Amelikas kuj tsis, Donald Trump has le muab cov txiv qais no coj lug rhu tawm, coj lug mus has ua ntu quas zug li no sub, txhaj li rhu tawm txhaj paub hab. Txij yav thaum uas Donald Trump tsis tau lug ua mas Donald Trump tsis muaj tus qha tawm txug tej no teeb meem kws Amelikas ua no li hab os. Xov xwm tsis has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj nyob rau Fox. Cov nuav ces kuv tub muab has ua ntu quas zug hnub Monday los kuv tub muab has lug lawm. Tus state no has tawm lug has tas President Donald Trump kuj tau lug mus appoint tau tus xas txav txim plaub ntug, yawg Kennedy lub xyaa hli ntuj vas thib 31 nuav ces nwg yog nwg nub kws kawg ua xas txav txim nyob rau tim tsev dlawb tid lawm, Supreme Court lawm, ces muaj cuaj leeg ces Donald Trump kuj tau lug mus xaiv tau yawg Kavanaugh. Yawg Kavanaugh ntawm nuav mas muaj 53 xyoos xwb na, nws tau ua xas txav txim tau 12 lub xyoos nyob rau Supreme Court, nyob Federal Court nyob rau ntawm sab hnub tuaj Amelikas teb ntawm nuav hab na. Ces muaj cov Democrat mas txhawj xeeb kawg nkaus txug has tas ntshe puab yuav txwv txav tsis tau yawg vim yawg yog ib tug conservative heev na, nws yog ib tug tuab neeg ntseeg Vaajtswv zoo no ces ntshe nws tau lug mus ua xas txav txim nyob rua ntawm lub xas txav txim plaub ntug peb sab, ntshe nws yuav muab tsaab kiag li kev cai nyob rau xyoo 1973, cov quas puj muaj cai rhu me nyuam txug nab nws no no, ntshe nws yuav muab hloov yuav tsis pub rhu me nyuam, rua qhov muab tso cai rua huv txhua txhua lub lav no muaj cai lug mus txav txim li no mas tsis zoo hab. Yuav tsum yuav muaj ib tsaab kiag li kev cai lug mus khoov tag nrho 50 lub lav ntawm no li yuav zoo. Cov Democrat kuj txhawj xeeb kawg nkaus tab sis puab tsis tau confirm ntawd, yuav tsum yuav coj lug mus testify nyob rua huv xab phas sab, ces thaum twg puab vote pass lawm no ces yeej yuav txaus lawm. Democrat txhawj xeeb heev rua qhov nws yog ib tug hluas heev, 53 xyoos mas ntshe nws yuav ua xas txav txim mus ntev heev ces ntshe txhua tsaab kiag li kev cai kws ua moog hum le Republican lub sab nyam ces ntshe yuav dlhau no los mas. Tab sis nyob rua xab phas qeg xab phas sab los puav leej yog txuj kev, yog cov Republican yog cov control tuaj quas si, ces yawg nuav los nws kuj tsis nyam nkees hab no na, nws tsis nyam quas puj yuav quas puj, quas yawg yuav quas yawg, nws tas ntuj tsim teb raug quas puj hab quas yawg sib yuav xwb, tsis muaj quas yawg yuav quas yawg, quas puj yuav quas puj no ces ntsis cov kiv li kev cai nws tau lug mus xas txav txim ces nws rua qhov muab tej kiv li kev cai ntawd khuv rua tshab hab tsim rua tshab lawm. No ces cov Democrat mas puab nyuaj sab heev rua yawg Kavanaugh nuav kawg nkaus li os. Ces tam sim nuav nyob rua huv phav Democrat los puab kuj tseem nyuaj sab txug has tas puab muaj faib ua ob paab ob pawg tuab neeg lawm. Tam sim no yawg Nancy Pelosi no nws kuj has tawm has tas ca le muab lub hoob kam kws tiv thaiv cam teb ntawd lawb tawm xws li border control ntawd laib tawm kws caum cov ICE na, peb hu cov ICE cov immigration control ntawd muab lawb tawm es mas tsim dlua ib paab tshab. Tab sis muaj ntau ntau tug xws li Sherman los yog ib tug thawj coj nyob rua ntawm phav Democrat cov senator ntawd kuj has tas cov ICE nuav yeej ua tau tej num zoo kawg li lawm hab. Yog muab cov no rhu tawm taag lawm los kuj yog ib qho kws yuav muaj teeb meem hab puab yuav ca le qheb kag cam teb xwb no los mas, cam teb es tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Amelikas es tus yuav tuaj los tuaj li no ces ua rua tam sim nuav phav Democrat ntawm nuav puab kuj tau lug moog sib tsaam tes lub midterm ntawm no los puab ntshai tsam ntsis yog puab muab qhov nuav ua siv zug dlhau ces ntshe txuj kev xaiv nom xaiv tswv nyob rau midterm no los puab yuav tsis yeej. Tam sim nuav tub yog control by the Republican lawm. Li xyoo 2020 es txuj kev xaiv nom xaiv tswv es yuav xaiv tus president los ntshe yuav qaug klib rua phav Democrat hab. Tab sis Nancy Pelosi has tawm tuaj tas nws xaav kom muab lub hoob kam ntawd lawb sai sai, nws xaav kom pum tshwm sim kab tam sim nuav no los mas. Tab sis yawg President Donald Trump kuj tau has le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas, mej sim saib saib puas mej ca le yuav qheb lub cam teb ntawd es leej twg yuav tuaj nkaag rua lub teb chaws Amelikas los tau le los. Nuav mas yuav muaj cov tuab neeg tua tuab neeg, yuav muaj tub sab tub nyag, yuav muaj cov tuab neeg tuaj moog nyob tsis muaj vaj muaj tsev, yuav nkaag tuaj mus nyob lub teb chaws Amelikas no ib lub teb chaws tseem tsis tiv thaiv le los. Mej sim xaav tseeb tseeb na, has rua peb cov pej xeem nuav, tsim nyog yuav tsum tau lug tiv thaiv peb le cav aav, es xob lam tau lam pub leej twg nkaag tuaj mus rua ntawm peb lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. Yog qhov Democrat ua ntawm nuav ces yog yuav qheb kag ntsa laj kab ntawd es cov tuab neeg leej xaav nkaag tuaj los nkaag tuaj mus tuab yam nkaus no na. Ces tam sim nuav mas cov ntawm nuav yog cov sib cav ntshuv quas pis nab na. Ces Sherman Lowe lug moog rua tas yeej zoo lawm na, nuav ces puab kuj ntshai tsam ntsis, yog puab feej create cov monster le nuav ces yuav poob nom poob tswv ntxiv hab no na. Ces yuav seb puab yuav ua moog txug rua thaum twg hab os, yog poob moog poob moog le no ces ntshe yuav poob moog ntau heev. Xav tau tsim plaub ntu nyob rua nram California ces has tawm tuaj moog, NBC, Fox tau has tawm tuaj moog tas xam tau muab txuj kev sib foob ntawm Trump puab tau lug moog control California es puab yuav ncaws tawm tsis yuav federal no lug moog control es muaj cai moog nteg cov ISIS tej ntawd, cov tuab neeg txawv teb chaws tej ntawd es tsis lais ngas. Xam has tas tsis muaj ib lub state twg yuav tsis tau ib co kev li kev cai sab tshaaj li, tsis txawv li kev li kev cai. Tsim nyog lub state ntawd nws tsim cov kev li kev cai lug khoo nws xwb, nws tseem yog moog ua sanctuary state lawm los yeej tseem nyob under control ntawm tsev dlawb le. Nuav mas cov ICE nuav los tseem muaj cai yuav moog nteg cov tuab neeg hab yuav tsim nyog yuav tsum tau qha rau cov ICE ntawd paub, kom cov ICE ntawd yuav tsum tau muaj feem xyuam moog caum cov tuab neeg nkaag tuaj mus tsis raug kev li kev cai. Ua le lub teb chaws, ua le lub lav California ua ntawd mas nws ca le ua ib co kev cai luj tshaj cov kev cai ntawm federal nuav. Tsim nyog has tas federal tsim tau cov kev li kev cai nuav lug moog kaav, mas suav dlawg yuav tsum tau lug moog fwm cov kev li kev cai ntawd. Ces xam yeej tsis tau txaus sab rua California pes tsawg hab, txuj kev California feej yuav ua le California lub sab nyam xwb no na. Ces tej nuav thiaj li muab has ua ntu quas zug le lauj. Ces hnub nuav xuv xwm ces tsuas muaj le ntawm nuav xwb, ces kuv Nyab Foom ntawm nuav zoo sab tau ntsib mej saum qhov dlawg, ces xuv xwm muaj le nuav xwb, kuv mam li ntsib saum qhov dlawg rua lwm naj lwm zag hab, kuv rua hab nyob ntawm nuav koom mej saum qhov dlawg, es muaj leej twg los rua hab tawm lub has lug hab na, tso lub sij hawm rua mej hab os. Nyob zoo na.